رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، وقطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، وقطب الأقطاب الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى خليفة شيخنا وجدنا ومولانا الشيخ محمد أرشد البنجري، وإلى روح أبي حامد بن عباس البصري، والشيخ كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، والشيخ عبد القادر حسن الشعراني، الشيخ سالم معروف، والشيخ الحاج بدر الدين، الشيخ عبد الشكور سروان عبدان، الشيخ سلمان مولي، الشيخ من جلال، الشيخ الزين بن بكر، الشيخ زركشي عبد المطلب. وأصولهم وفروعهم بأن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا وإياهم ببركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا الله يا رحمن تبارك وتعالى من hajat kita sabarataan kabul, wabil khusus hajat Guru Hasan. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الباب السابع, bab yang ketujuh. هي النوافل, yaitu sunat, من الصلوات, daripada sembahyang. Ini bicara sembahyang sunat. اعلم أن ما عدا الفرائض من الصلوات ينقسم إلى ثلاثة أقسام، سنن ومستحبات وتطوعات. Ketahui olehmu bahwasanya selain fardu dari sembahyang terbagi kepada tiga bagian. Pertama, sunat. Kedua, mustahab, disunatkan. Ketiga, tatawu, sunat. Jadi, bahasa Arabnya lain-lain, maknanya sama. Sunat, sunat, sunat. Nah. ونعني بالسنن. Nah, bahasa Arab sunan napa? ما نقل, barang yang dipindah, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. المواظبة, dikekali, عليه, atasnya, كالرواتب, seperti sunat rawatib, sunat mengiring, عقب الصلوات, mengiringi sembahyang. Ini Nabi teterusan sidin menggawi qobliyah ba'diyah. Nang ada qobliyahnya, ada ba'diyahnya. Johor, Isya, Maghrib. Nah, kalau Maghrib, qobliyahnya لمن شاء jar Nabi, siapa handak, handak baqobliyah, qobliyah, handak langsung aja qomat, qomat. Kalau Isya tetap, nah, Johor, Asar anunya aja, qobliyahnya aja, Subuh qobliyahnya aja. Nah. Itu Nabi lazim sidin gawi, nah, sunan ngana. Sunat gawian Nabi kita turuti. Napa lagi gawian Nabi? وصلاة الضحى. Sembahyang duha sunat. Kenapa Nabi nang menggawi? Jadi kita ni kan hidup di dunia, hidup di dunia ni perlu biaya, ya lah. Nukar ini, nukar ini. Lamun rezeki sudah betulis, lalu Nabi maulahakan nih, sekira rezeki itu mudah, ya lah, datangnya. Nah, dibawa sembahyang duha. Nah, sembahyang duha itu صلاة الغنى, sembahyang kaya. Kaya tu ya tadi dibari Tuhan macam-macam. Lalu nyaman eh. Handak ini, handak ini, handak ini ada. Amalannya sembahyang duha. Nah, itu. Makanya Nabi Muhammad tu sidin basadakah tu kada tanggung. Mun kita baca Syamailir Rasul tu, sadakah sidin sampai 700 onta. Han, bayangkan berapa miliar tu. 700 onta. Itu Ashabus Suffah, ada madahkan 70, ada madahkan 300. Saban hari Nabi memberi makani. Hanyar pindah ke Madinah tu. Kada bisi rumah, guring di masjid. Nabi nanggung. Dimapa menanggung tu amun kadada duitnya, kadada makanannya. Nah, sidin sembahyang duha lazim. Jadi rezeki itu datangan sampai kawa memberi makani orang. Ada Nabi membari sodakoh urang masuk Islam, lalu handak minta dibari Nabi mulai gunung sana ke gunung sana kambing ampun sidin, bawa aja sini bulik ke kampung ikam han. Sepanjang jalannya Nabi Muhammad membari orang kada takutan pakir. Nabi Muhammad membari orang kada takutan susahan. Sepanjang jalan kada bisa dibawa orang, kada dua ikung tiga ikung kada, mulai gunung sini ke gunung sini bawa aja Nabi barataan. Ada apa jadi kaitu? Iya tadi amalannya sumbahyang duha. Lamun kita nuruti nah, iyalah. Nah, cuma handak nang dua kah, handak nang ampat kah, handak enam kah, lapan kah, ada jua madahkan sabanyaknya 12, nah, iyalah. Begiringan apa ya, amun tahu mungkin tahu ja barataan, masyhur aja pang sumbahyang duha. Cuma kadang-kadang kesibukan nih dibari Tuhan jam 6 sampai jam 12 berapa tuh, 6 jam bisi waktu, tang kada kawa aja. Napa-napa kah kesibukan tuh, Johor ari lepas sumbahyang duha kan. Mudah kada ingat kah, mudah napa kah, padahal satumat banar, paling 10 menit. Amun kada lazim mulai awal, mulai wayah apa panya lazim sudah. Kadang-kadang hari Jumat tu nah pere bisa kada taduha, kaasikan, kaasikan apa kah, pengantin kah panya, nah kaasikan murus piring, murus tenda, murus apa. Han, aturnya sebelum turun tu sudah duha ni diperlukan nah. Nah, begitu setengah 7 sudah duha aja banyak karena handak haur. Mun kena pasti kada tagawi. Pas bang, astagfirullahaladzim jar. Bang Jumat, han kada tagawi pulang aku jar. Han padahal seorang memerlukan duit, memerlukan biaya ini, ini. Tapi nang Nabi membari amalannya kada mau mengamalakan. Jadi betolak belakang aja kita. Nah, itu. Jadi kadada lain minta pertolongan lawan Tuhan ja. Ini hidayah sudah dibari, tinggal pertolongan. Nah, itu. Nah, apalagi kawa sarumahan lah. Nak, sumbahyang duha dulu nak. Bini lakasi sumbahyang duha. Kada sorong aja. Jadi ruhui rahayu rezeki itu datangnya karena sarumahan, kada seikung ja. Nah, itu. Itu pang kesibukan kadang-kadang kaya itu. Kada menyampatakan nya. Nah, itu. Padahal waktunya lawas aja nah. Jam 6 lewat 5 ya lah, imbah isyraq. Nah, ya lah, nah sampai jam 12. Afdolnya haratan anak onta belindung di parut umanya, itu jam 9-an, jam 10 tu afdolnya. Anu ayatnya mun kada hafal qul ya qul huwallah. Munnya hafal ya sesuai nang wasyamsi waduhaha, wasyamsi waduhaha, wal laili iza yaghsya, nah, wadduha alam nasyrah. Munnya hafal tah, nah. Doanya kada papa. Ya Allah, lamun ada rezeki ulun di langit, turunakan. Amun ada rezeki ulun di bumi, keluarakan. Munnya di laut, timbulakan. Munnya rezeki ulun jauh, parakakan. Mun rezeki ulun sedikit, banyakakan. Mun rezeki ulun ngalih, mudahakan. Munnya rezeki ulun haram, halalakan. Dengan berkat duha ka aja atini, nah, ma ataita ibarat bari ulun nang pian bari urang solih. Nah, urang solih di dunia ni pian bari makom kedudukan, ulun bari jua. An, kita minta lawan Tuhan, bari ulun seperti urang solih. Kita kada mengaku solih, mbah kita jolimin, berdosa. Jadi minta ya napa nang pian bari lawan urang solih. Nah, ya lah, bari ulun. Ada arwah Guru Rasad bahari waktu sujud akhir tu ya Wahab 40 kali disuruh sidin. Jadi sujud kan dua rakaat, dua rakaat ya lah. Nah, jadi kena dua rakaat nang terakhir, amunnya dua, dua aja, amunnya empat, nah nang ente atau nang dua tu jua kah. Nah, dalam sujud tu ya Wahab 40 kali. Nah, tu mungkin sidin bahari tu supaya mudah, ada mudah-mudah lagi ya lah. Karena umpama ya ka pemuung nang dibaiki, jadi tangganya dua. Nah, ya lah. Tangga nang di bawah, tangga nang di atas pulang nah, lalu sampai ka membaiki pemuung nih. Padahal pemuung nih siapa ada anu seng aja taungkap, tapi tukang kada nang waninya. Ada sikung tukang wani, berapa bayarnya? Sejuta. Sejuta. Kenapa? Resikonya bila gugur mati. Jadi tukang nih tangga nang itu tuh sekali. Itu tangga nang di atas atap pulang sekali, bejarat bapak. Nah, ini lamun telingsir gugur lalu rumahnya tinggi banar. Nang cuma seng itu jadi pasang. Nah, nang lain kan nang waninya cagar mati gugur. Jadi ditambahi lagi ya Wahab karena ini mungkin rezekinya jauh. Tambahi ya Wahab lagi nah, ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Nah. Nah, salat duha mudahan dapat taufik hidayah ya lah. Nah, supaya kita hidup di dunia ini, amun kada bisi duit kita bingung jua. Kebanyakan bisi duit bingung jua pang ya. Cuma nang kada bisi duit lah nang banyak bingung. Amun ada duit nah nyaman sedikit. Handak Isra Mi'raj, handak maulid, handak beri makani orang. Nah, dibari Nabi amalannya. Nah, sembahyang duha. Wal witir, sembahyang witir. Nah, sembahyang witir ini sembahyang diberi daripada humrin na'am. Kita kalau orang Arab kan bisi kendaraan, nah karena bahari kendaraan hanya onta anu, tapi bila onta tu merah larang banar nilainya. Ya kaya wahini apa banyak nang 8 miliar mama motor atau 10 miliar. Tu bandingannya kita sumbahyang witir nih diberi lebih daripada diberi motor nang mahal. Nah, jadi kalau urang hafal Quran tu ya kaya ibaratnya kada boleh tertinggal tu karena Nabi menggendeng autiru ya ahlal witir, autiru ya ahlal Quran. Nah, bersumbahyang witirlah olehmu wahai urang hafal Quran. Jadi mun adabnya urang hafal Quran kada bewitiran, berarti inya kada memahami hadis Nabi. Mun sudah hafal Quran musti maamalakan pasti sumbahyang witir. Nabi bepasan autiru ya ahlal Quran. Sampai Imam Malik wajib anu nih witir nih. Ada kita sunat muakkad. Nah. Sampai walau sarakaat han supaya jangan tertinggal witir. Ini kadang-kadang ya bila kesibukan ba'diyah aja maghrib sudah saruanan, saruan makan, memakan kau datang sekalinya subuh hanya bangun astagfirullahaladzim kada sampat witir sayangnya 8 miliar ya kada diduitakan atau 10 miliar atau 20 miliar cuma berapa menit ada gawi. Kajadian saruan ya lah ba'diyah aja sembahyang begitu sudah bulikannya kada ingat lagi astagfirullahaladzim han. Berapa ruginya tu. Wat tahajjudi rawatibi salati duha wal witri wat tahajjud. Sembahyang tahajud, nah, sembahyang guring dulu lalu limbah tengah malam bangun nah barang aja sembahyangnya sembahyang wudu kah sunat wudu hajat kah tasbih kah ya lah. Kalau di I'anah kadada usolli tahajud ya lah. Tapi kalau di mode apa tu ada usolli tahajud, nah, aku sembahyang tahajud saya dibaca aku sembahyang tahajud padahal pengertiannya sembahyang limbah guring nah ya lah. Karena lamun kada beguringan sembahyang jua dinamai qiyamul lail. Nah, Nabi jua gawi ini fatahajjat bihi nafilatan lak. Nabi disuruh sembahyang tahajud. Ujungnya tuh asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Nabi Muhammad diberi kedudukan yang tinggi. Jadi bila urang maamalakan ni derajatnya naik, nah, di sisi Tuhan. Jadi kada mencari kedudukan lawan makhluk, kada, lawan Allah. Bangun tengah malam, kena diangkat Tuhan derajatnya, maqam mahmuda. Atau sebutingnya, "Inna sanulqi alaika qaulan saqila." Perkataan yang berbobot. Jadi inya masin pender nih, berwibawa baapa. Pabila sidin bepender langsung menerimaan urang, langsung masuk. Kenapa? Sidinnya tahajud. Tuhan berjanji kaitu. Bila urang tahajud, kedudukannya tinggi, anu nih, perkataannya saqila, bobobot. Jadi kada ngalih madahi anak. Satumat nurutnya. Karena si abahnya ni ketuju banar tahajud. Bila jam 3 bangun, jam 4 bangun. Nang kuat tu jam 2, sejam aja sidin guring. Nah, sidin jam kini sidin guring pulang, membalasi. Membalasi nang pas malam tadi kada. Qailulah ngarannya, jam 10 pang. Jam 10 sampai jam 12. Atau mahajatakan siangnya jangan uyuh sidin. Bila kita uyuh, pasti guring ni pulas banar. Pasti urang bang tarus bangun. Karena bakasnya siang keuyuhan. Pabila siangnya kada tapi uyuh, sudah. Nah, kita sudah berniat handak bangun tengah malam. Nah, iyalah. Itu gawian Nabi aja tak, qabliyah ba'diyah, sumbahyang duha, witir, tahajud, lalu dinamai sunan. Nah, wa ghairiha, lainnya. Li'anna sunnata, karena sunnah, ibaratun anit thariqil maslukah, jalan yang dijalani. Wa na'ni bil mustahabbat ma waradal khobar bi fadlihi, barang yang datang khobar dengan kelebihan itu, Nabi jua madahkan. Cuma walam yanqul muwajabah li, Nabi kada mengekali menggawi itu, sekali-sekali aja. Kada dikekali sidin. Nah, tu ngarannya mustahab, itu bedanya. Kalau sunan, tatarusan Nabi menggawi. Kalau sunat, padilahnya dipadahkan sidin, sidin menggawi cuma kada tatarusan. Nah, muwajabah, kada mengekali. Kama sananquluhu pindah fi shalawatil ayyam, sumbahyang beberapa hari, wal layali fil usbu, pada satu minggu. Wa kas sholati indal khuruj minal manzil, han. Ada sembahyang ketika keluar dari rumah dan masuk ke rumah, han. Kita aja kada sanggawi lo. Bila keluar rumah sembahyang dua rakaat, hanyar keluar. Atau kena apabila handak masuk, masuk jangan ke mana-mana, sembahyang dua rakaat, han. Jarang banar ini urang gawi. Ya, Nabi sidin madahkan bagus, ada padilatnya. Cuma sidin sendiri kada rutin menggawi. Handak keluar rumah sembahyang, anu, masuk rumah kada ke mana sembahyang dulu, han. Itu ngarannya mustahab. Kalau urang umroh atau haji memang disuruh handak belayar itu sumbahyang sunat safar. Nah, jadi urang baca Yasin, ya lah, atau tuntungkan ka doa Yasin. Nah, belum turun sumbahyang itu dua rakaat. Aku sumbahyang sunat safar. Nah, hanyar ya basalamanan turun sampai. Nah, kena sampai di motor, handak di motor ke banknya, sunat urang belayar itu dibangakan atau di muhara lawang aja ke bank. Nah, ya lah. Wa na'ni, kami mahandaki bit tatawu'at pulang. Ma wara'a dzalika, barang nang di belakang demikian itu, mimma lam yarid, tiada datang, fi ainihi, pada dirinya, asarun, asar. Hadis Nabi kada datang, walakinnahu tatawwa'a bil abdu, tetapi mengerjakan sunat dengan hamba, min haitsu raghaba, senang, fi munajatillah azza wa jalla, pada bercakap-cakap dengan Allah, bis shalah, dengan sumbahyang, allati warada syar'u, yang datang agama, bi fadliha, kelebihannya, mutlaqan. Seperti Rabiatul Adawiyah sembahyang 500 rakaat, nah, cucu Nabi 1000 rakaat. Nah, itu tatawu ngarannya, karena Nabi apa, kada datang sidin megawi, kada anu, apa, anu, jarang jua kada, cuma memadahkan sumbahyang bagus kan. Jadi masing-masing ada nang 500, ada nang anu, nah tu anu aja jadi tatawu ngarannya. Anu ibadat sunat, memakai ibadat dengan sumbahyang. Kelebihannya tetap aja karena sumbahyang anu luar biasa pahalanya. Sumbahyang ni kan diumpamakan rukun qauli, rukun fi'li, rukun qauli, rukun qalbi, tiga macam. Itu ruku, sujud, bacaannya tahlil, tasbih. Jadi jar Tuhan, ikam wahai hambaku datang kepadaku di dunia dengan bermacam-macam ibadat, yaitu sumbahyang, tahlil ada, tasbih ada, takbir ada, tadi rukun ada. Maka ikam di surga aku jamu seperti jamuan prasmanan. Nah, prasmanan tu kada sebuting anu ja kada. Ni kita seruan. Amun surungan sebuting ja, cendol sebuting, jurai sebuting, anu, ada ini nang mengaut sorong tu nah. Handak lima kah iwaknya, terserah. Kucing beduduk lindung, bingung nang menunggui, habis jua kah ni jar ya lah. Banyak banar. Tempulu ayamnya ada, no, setenya 20 sekali maambil, nah, habis piring ni kada muat. Ya lah. Mie-nya, nah, hipak. Nah, han, jar Tuhan, ikam karena menghadapi aku dengan bermacam-macam ibadat, aku balas bermacam-macam jua balasannya di dalam anu tadi, dalam surga kira. Han, melebihi pada orang lain. Itu hebatnya sembahyang. Nah, lalu digawi oleh cucu Nabi ada 1000, Rabi'atul Awal 500, nah, tatawu ngarannya. Nah, Faka'annahu mutabarri'un, seolah-olah ia berbuat baik, bihi idza lam yundab, tidak disunatkan, ila tilka shalah bi'aini dirinya. Wa in nudiba, sekalipun disunatkan, ila shalah, kepada zat sumbahyang mutlak. Jadi zat sumbahyangnya mutlak sunat digawi. Maka cuma karena Nabi kadada menggawi nang sampai 1000 ini, nah, lalu kada dinamakan sunnah, kada dinamakan mustahab, Nabi kada jarang. Jadi tapi bagus saja tetap karena ibadat sumbahyang bagus. Nah. Wat tatawwu ibaratun anit tabarru. Nah, tatawwu itu ibarat daripada berbuat baik. Wa summiyatil aqsamu salasah nawafila. Dinamai bahagian ketiga sumbahyang sunat. Nah, min haitsu inna nafla wa ziyadah, tambahan. Sumbahyang tambahan pada nang wajib. Nah. Wa jumlatuha zaidun ala faraid. Jumlahnya tambahan atas nang wajib. Nang wajib lima waktu, itu tambahannya. Falafzun nafilah was sunnah wal mustahab wa tatawwu. Maka lafaz nafilah, sunnah, mustahab, wa tatawwu, aradnal istilah. Kami menghendaki istilah aja tu alaihi li ta'rifi hadzihil maqasid, mengenal ini tujuan. Jadi kalau sunnah Nabi menggawi rutin, kalau mustahab wayah-wayah aja sidin. Nah, kalau mustahab sidin kada gawi tapi barangnya bagus saja. Nah, wala kharaja ala man yughayyiru hadzal istilah. Nah, tiada keluar atas orang yang yughayyiru hadzal istilah. Cuma hitungan, tapi kalau dari segi sumbahyang nang Nabi tadi, yalah, kita ambil umpama mustahab. Nabi Muhammad memperagakan sumbahyang waktu sidin balayar, daripada sidin kada bapender, sidin sumbahyang di atas kandaraan. Nah, jadi kalau balayar pakai onta, Nabi di lorong tu dibawa sidin sumbahyang di atas onta. Jadi sumbahyang sunat itu dibolehakan kada menghadap kiblat. Jadi sejalan-jalannya ke mana arahnya, sumbahyang. Anunya isyarat aja, ruku, itidal anunya. Hantu Nabi menggawi, cuma ja kada rutin, tambah wayah balayar ja. Lalu jadi hukum. Kita umpama bebes kita, koler bepender lawan urang. Nah, pada arahnya ke Stambul nah, yalah, arahnya ke Binuang. Kita sembahyangnya di bes. Aku sembahyang sunat dua rakaat. Waladdallin. Nah, ini isyarat aja. Rukunya isyarat. Sami Allahu liman hamidah. Nah, sujudnya isyarat, bacaannya aja dibaca. Allahu Akbar, Rabbighfirli warhamni. Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. Bismillah. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Rabbighfirli warhamni. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. At-tahiyyatul mubarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. An, the best. Kena duduk sembahyang pulang. Nah, jadi jar kawan tu waliullah. Ya lah, ada ya lah, Mbah. Kada bisa melihat orang sembahyang, the bestnya sembahyang. Nah, itu ya lah. Nang lain makan kacangku, makan Kopiko, makan Rote, ya lah. Nah, ada nang bepender, ada nang guring, ada ini sumbahyang. Dibolehakan memang Nabi ada gawi, cuma kada rutin wayah simbalayar. Nah, kalau sumbahyang wajib kada kawa am. Sumbahyang wajib mesti beturun menghadap kiblat. Nah, ya lah. Apabila darurat pada menghormati waktu ja amun di pesawat. Nah, ya. Kalau yang cobai, kayaknya bulik ke Banjarbaru, mbah tuntungan ni nah. Jadi mbah jalanakan kendaraan sambil ngeng sudah. Aku sumbahyang sunat karena Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sampai ke Pelengkongan tuh. Allahu Akbar, subhanallah. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Nah, sampai ke jambatan tuh sarakaat. Nah, rakaat kedua. Waladdallin. Turun jambatan tuh ruku. Allahu Akbar. Nah, sampai ke simpang ampat tuh tahiyat situ, nah, tahiyat terus jalan nih, nah, sampai ke pasar. Amun ke Banjarbaru bisa oleh berapa rakaat. Hati-hati ja pang jaga rimnya atau anu ya lah, kasihkan baca nah ya lah. Umpama boleh aja tak nah. Iya, anu sembahyang sunat di kendaraan kan. Mustahab nah. Amun bajalan, kalau ya, anu pondokan mulai Almanar punya kada bersalam, ya lah, bajalannya. Nah, tuh. Jadi basangu tas, basangu sajadah sebutingnya. Nah, ya lah, basangu kompas sebutingnya. Nah, jadinya turun di muka Abuya tuh, ya lah, diandaknya kompas. Oh, sana madap kiblat. Ya lah, nah, madap kiblat sana. Anu, madap kiblat. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, asal anunya aja madap kiblat. Apanya, anu, takbirnya. Mbah itu bajalan ya. Nah, sambil bajalan di jambatan tuh, nah, nang urangnya maulah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sampai ke Darussalam tuh. Nah, ruku sujud, ya sajadah tadi bawa, mana pulang kompas. Nah, di atas jambatan. Anu, ruku, ruku, i'tidal. Ya lah, sujud. Mbah sujud, dulu antar sujud masih kiblat tuh. Nah, sujud. Nah, mbah itu Fatihah, jua sajadahnya sandal, jalan pulang Fatihah. Nah, Fatihah. Ya lah, sampai keturunan Darussalam tuh kayaknya, nah. Urai pulang situ, anu, ruku. Nah, ya lah. Nah, mbah itu, anu, sujud kedua, mbah itu tahiyatnya boleh pulang bajalan. Nah, sambil bajalan tahiyat. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu sampai ke Darussalam, salam, assalamualaikum. Nah, oleh dua rakaat umpama. Jadi nang wajib bagi urang nang bajalan sembahyang sunat ni waktu madap kiblatnya nih, waktu anu takbiratul ihram, nah, madap kiblat, waktu ruku, i'tidal, sujud, sujud, nah, itu. Adapun Fatihah boleh kada madap kiblat, tahiyat boleh kada madap kiblat. Ada gerakan ni dimaapakannya, kada membatalakan. Nah, amun kalau ya handak merasai sembahyang sunat bajalan, ya lah. Ada Nabi kan di kendaraan sidin. Nah, itu mustahab ja, kada rutin Nabi. Wayah sidin anu ada sembahyang kena. Nah, itu. Mustahabnya, nah, nah. Wala haraja ala man yughayyiru haja istilah. Tidak ada dosa atas orang yang merubah ini istilah. Fala masyahata fil alfazi ba'da fahmil maqasid. Tiada sulit pada lafaz sesudah memahami tujuan. Mun tahu arti nafilah napa, arti sunat apa, mustahab, kada apa-apa sidin. Wa kullu qismin min hadzihil aqsam tatafawatu darajatuhu fil fadli bihasabi ma warada fiha min akhbar wal asaril mu'arrafah. Tiap-tiap bahagian dari ini bahagian berbeda darajatnya pada kelebihan, sekira-kira barang nang datang padanya dari hadis dan asar yang dimu'arafkan, dipatliha kelebihannya. Kelebihannya masing-masing. Nah, kalau nang nawafil nang Nabi gawi apa tadi? Sunan. Nah, sunan tu ganal banar, banyak pahalanya. Di antaranya kalau kita sembahyang sebelum asar empat, nah, itu didoakan Nabi dapat rahmat Tuhan sebuting. Itu jar Nabi haram dirinya dimakan api neraka. Hebatnya amalan qobliyah asar nih, asal gawinya empat. Haram api neraka makan badannya. Apabila api neraka kada makan, berarti ke surganya. Napa amalannya? Limbah, sebelum asar empat rakaat, kada dua. Nah, itu ada di hadis targhib tarhib. Jadi anu, nah, ada duha tadi diampuni dosa walau dosa kaya lautan. Ini kita sembahyang duha dua rakaat, dosa kita kaya lautan dihapus Tuhan. Nah, lagi dosa menyukuri nikmat bersendi-sendi, 360 sendi. Jaka kita diulah Tuhan model puhun kayu, langgar ni hancur tarus kita masuk, nah, telanggar. Kaya tiang listrik awak kita, pas berabah merabau, nah, iyalah. Tapi diulah tu kan anu nah, paha lintuhut, nah, ada sendinya, kan. Menyukurinya tu sembahyang duha. Nah, witir tadi diberi seperti napa? Seperti kendaraan yang mahal. Nah, tahajud, tahajud tu masuk surga bighairi hisab. Jadi urang ditakuni saurang kada, karena ada amalannya tahajud. Jadi masing-masing kelebihannya menurut apa hadis Nabi. Nah, selain daripada maqam mahmuda, nah, di sananya masuk surga bighairi hisab karena ada tahajud. Kan jadi di sini ya kawa nih tempulu di sini kan mati sekali aja pang, hidup sekali aja. Nah, tempulu di sini kita beramal, ya lah. Cuma berat jua pang tadi mun kada awak jangan uyuh, ya lah, nah, harus anu nah itu. Wa bihasabi tuli muwajabati Rasulullah alaiha. Sekira-kira lama mengekali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasnya. Bila Nabi kekali ya sunan tadi, qobliyah ba'diyah. Daripada Nabi hebatnya mengekali sidin, johor tamu datang, tamu ni sampai asar beelang. Lalu sidin sumbahyang asar. Nah, limbah sumbahyang asar sidin, aturannya limbah asar kada boleh sumbahyang sunat. Lalu sidin sumbahyang empat rakaat sampai bini sidin Ummu Salamah menyuruh, "Itu lakiku nah sumbahyang." Padahal sidin nang hati baasar, tagur pang kalau sidin apa nah. Jadi bediriannya urang nagur, "Ulun nah disuruh Ummu Salamah bini pian, kenapa pian sumbahyang asar? Maka pian manangati." Nabi tuntungakan ja sampai ke empat rakaatnya. Nah, lalu Nabi padahkan, "Nah, aku ni tadi kedatangan tamu, sampai tamu tadi beelang sampai asar, jadi aku kada sempat anu ba'diyah johor. Nah, aku bayari." Kan jadi hukum jua. Nang haram limbah asar lawan subuh tu aku sumbahyang sunat tu nang haram. Amun aku sumbahyang ba'diyah johor mengqadha kada apa-apa. Kada diharamakan. Nah, karena Nabi ada yang gawi. Nah, jadi hukum daripada hebatnya Nabi, sunat aja tertinggal sidin bayari. Yalah, kita punya tadi kesibukan tertinggal duha dibayari ke malam kada kah? Aku siang tadi biar nah sudah mengodo duha jam 12 malam, apa tertinggal. Yalah, atau mun, tapi dia mengodo kada bewaktuan. Yalah, banyak witir kada tegawi nah, membayari banar aja. Kan urang bayar utang tu kada begaduh, wayah apa aja bayar utang, Bang. Nah, hebatnya Nabi Muhammad sidin sampai apa tadi? Sampai anu nih dibayari. Anu nang tertinggal-tinggal ya sidin bayari. Nah. Wa bihasabi sihatil ikhbar, sahnya hadis al-warid datang wasytihari terkenalnya. Walidzalika yuqalu sunanul jama'ati afdalu min sunanil infirad. Sunat berjamaah lebih afdal pada sunat sendirian. Napa nang bajamaah tu? Wa afdal sunnah jamaah sholatul id. Nah, saafdal-afdal sunat bajamaah itu sumbahyang hari raya. Sumbahyang hari raya itu bajamaah, tapi amun handak sorangan mau ja. Cuma karena bajamaah babanyak urang, bagonol pahalanya. Nah, sumal kusuf am gerhana tu jua bajamaah jua. Tapi amun sorangan bulih haja. Cuma bila bajamaah banyak pahalanya. Sumal istisqa am minta ujan. Wa afdal sunnah infirad, nah, saafdal-afdal sunat sendirian, al witru, witir. Witir tu pada-padanya aja menggawi, nah, witir. Kecuali bulan Ramadan. Nah, bila bulan Ramadan disunatakan bajamaah. Nah, itulah. Nah, di luar Ramadan pang makruh lah apabila bajamaah? Kada. Kalu ai kita kepingin witir bajamaah. Tadi kan saafdal-afdal sunat sendirian witir. Lalu kepingin bajamaah, lamun Ramadan memang dianjurakan bajamaah. Ini di luar Ramadan, saban malam panya kita bewitir bajamaah. Itu menurut kitab Bughyah Mustarsyidin yang bagi sayugianya bajamaah. Kanapa? Urang nang kada bisa bewitir umpat bewitirnya karena bajamaah. Jadi marajinakan lawan urang. Jadi kada sampai makruh hukumnya. Lalu pang makruh, apa, sunat sembahyang witir bulan Ramadan, lalu di luar makruh, kada kaya itu. Yang bagi sidin sayugianya membawai urang, biar kada sunat cuma sayugianya. Jadi urang rajin. Nah, jadi kada papa, kada sampai makruh, bulih haja di luar Ramadan bewitir bajamaah. Nah, supaya urang rajin. Nah. Summa rakaatal fajri, nah, rakaat fajar. Summa ba'dahuma minar rawatib ala tafawutihima. Kemudian rawatib atas perbedaan keduanya. Termasuk aja sumbahyang hajat. Nah, ya lah. Sumbahyang hajat itu sorang-sorang. Tapi karena ini urang banyak bajamaah sakali gawi kada papa. Urang beumrah, urang bahaji, urang baalih rumah, nah, minta sumbahyang hajat. Nah, kada papa, kada sampai makruh. Apa pang kada sunat bahwa makruh kada. Nah, cuma afdalnya itu sumbahyang sendiri-sendiri. Nah, itu. Selain hari raya, gerhana lawan istisqa nang bajamaah. Sumbahyang napa sabutingnya tuh? Tasbih kan, bajamaah jua jar gawi pabila nisfu Sa'ban tuh. Kada makruh tuh supaya nang lain rajin, nang kada biasa, oh, jadi biasa, jadi bisa umpat. Nah, itu. Wah, indahnya bahari lah. Guru ada, arwah Guru Seman ada. Nah, waktu nang Ramadan tuh 21, bejurut nusia ke Masjid Jami. Sampai urang Hulu Sungai datangan. Motor tuh sampai ke Guru Hakim situ nah. Sampai ke Darussalam nih motor bila malam ganjil. Oh, jadi urang Hulu Sungai itu wani besangu gasan sahur. Asal umpat doa sidin, sidin imamnya sumbahyang. Ah, tuh. Kada teulang lagi tuh. Ah, iyalah. Waktu indahnya anu tuh, sumbahyang tahajud malam tuh. Nah. Waduh, urang luar datangan nah. Iyalah, sampai, nah, itu. Wa'lam annan nawafila, sembahyang sunat, bi'tibari idofah, memandang bersandar, ila muta'alliqati, kepada hubungannya, tanqasimu, terbahagi, ila ma yata'allaqu, berhubungan, bi asbabin kal kusuf. Nah, itu sunatnya ada sebab, yaitu terjadi gerhana. Wal istisqa. Nah, ini sebabnya anu hujan kada sing turunan, lalu minta hujan. Nah, wa ila ma yata'allaqu bil awqat, berhubungan dengan waktu. Wal muta'alliqu bil awqat, berhubungan dengan waktu, yanqasimu ila ma yatakarraru, berulang-ulang, bitakarruril yaumi wal lailah, berulang-ulang hari dan malam. Au bitakarrur usbu, berulang-ulang satu minggu. Au bitakarrur sunnah, berulang-ulang satahun. Fal jumlatu arba'atu aqsamin. Jumlah tu empat bahagian. Al-qismul awwalu ma yatakarraru, barang nang berulang-ulang, bitakarruril ayyam, beulang-ulang hari, wal layali, malam, wa hiya samaniyatun, delapan. Khamsatun hiya rawatibus shalawat, lima sumbahyang rawatib, sumbahyang nang lima, qabliyah ba'diyah. Wa salasatun wara'aha, tiga di belakangnya, wa hiya shalatud duha, wa ihya'u ma baina isya'aini, mahidupi barang nang di antara dua isya, wa tahajjudu, sumbahyang tahajud. Duha beulang-ulang, ialah saban hari mulai anu, nah, tahajud saban malam. Nah, sunat awwabin, nah, awwabin ni antara magrib lawan isya 20 rakaat. Nah, sumbahyang sunat antara isya lawan magrib awwabin ngarannya. Nah. Beulang-ulang tu saban malam amun rajin gawi. Nah. Inggan anam aja sudah untung banar. Ba'diyah dua, taubat dua, hajat dua. Nah, anam rakaat tu sama lawan 12 tahun hidup umur. Nah, iyalah. 10 tahun, 10 malam tuh sama lawan 12 tahun. Nah, iyalah. Ya kata, salah lah. 12 tahun, 10 malam, 120 kan. Sabulanan, 120 kali tiga, 360-an sabulan ja. Asal limbah magrib tiga rakaat, enam rakaat sumbahyang. Apalagi kawa awwabin 20. Jadi Allah Ta'ala ghinal mutlak, kaya bujur Tuhan. Membalas hambanya kada tanggung-tanggung, sugih Tuhan. Al-ula ratibatus subhi wa hiya rak'atani. Nah, sumbahyang yang mengiringi subuh, yaitu dua rakaat sebelum wajib subuh, dua rakaatnya. Qala Rasulullah, "Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sunat subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Nah, macam apa kita merasakan sabda Nabi ini? Kita ni kada bisi tanah behektar-hektar, 100 kadada, 200. Ini dunia dan isinya, kita bisi alahan pada beberapa negara. Bila sumbahyang dua rakaat subuh nih, macam apa kita himung lawan Tuhan bila diberi, "Allahu Akbar, aku sumbahyang sunat subuh." Yalah, ayatnya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa tuntung. Nah, macam apa himungnya, "Ya Allah, terima kasih nah, pian ulun kawa menggawi." Ini balasannya kada gampangan. Alahan pada bisi semiliar, 2 miliar, alahan pada bisi benua, dunia dan isinya kada gampangan. Jadi jangan rasa kada sugih kita nih, sugih banar. Amun mau sumbahyang sunat subuh, kenapa? Bisi lebih baik daripada dunia dan isinya. Kaliakan berapa tahun sudah menggawi, bisi deposito di akhirat sana. Nah, tabungan kita. Nah, saban subuh sumbahyang dua rakaat, dua rakaat, alahan pada dunia dan isinya. Sugih pada bubuhan batu bara tu, batu bara inggan areal tu ja inya. Kita nah dibari dunia dan isinya. Mana dunia sebanyakan? Nah, kali berapa malam sudah gawi, berapa tahun pulang. Nah. Ya, untungnya jadi umat Nabi Muhammad. Nah, dua rakaat fajar lebih baik daripada dunia dan isinya. Nah. Jadi amun paham tu sayang banar tertinggal. Soalnya ni waktunya setumat banar. Bang subuh, ya lah, urang baca Ya Hayyu Ya Qayyum, baca La ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100, Subhanallah wa bihamdihi 100, qomat, habis am. Kada sampat lagi, rugi banar. Maka alahan pada miliar-miliar. Nah, mun tatinggal nih, rugi banar. Ya lah, dua rakaat sunat subuh nih. Nah. Kalau di I'anah kan memang disuruh. Amun Nabi kan ringkas aja sidin. Mun ringkas tu bisa qul ya qul huwallah aja lah. Cuma di I'anah tu anu, man shalla bi alam wa alam lam yusibhu alamun. Nah, siapa sumbahyang Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa, lam yusibhu alam. Nah, alam tu penyakit. Maka urang nang maamalakan sunat subuh, Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa, kada kena penyakit. Nah, di I'anah gitu. Jadi bagus ayatnya Alam Nasyrah lawan Alam Tara Kaifa. Nah. Nah, ya Hayyu ya Qayyumnya supaya iman jangan dicabut. Nah, la ilaha illallahul malikul haq mubin lawan subhanallah bihamdi subhanallah nang rezeki tadi. Nah, balum kita begawi, kita lawan Allah sudah begawi. Apa ada Allah kirimi. Jadi tenang ya. Hidup nah kada gundah anu, sudah begawi lawan Tuhan. Ada membaca la ilaha illallahul malikul haq mubin 100, subhanallah bihamdi subhanallah 100. Han sudah. Sedangkan bos kita Allah Ta'ala. Nah, sumbahyang tadi alahan pada miliaran dibari Tuhan dunia dan isinya. Nah, balum nang bacaan nih. Han, itu amun begawi lawan Tuhan. Wa yadkhulu waqtuha, masuk waktunya, bitulu'il fajri shadiq, terbit fajar shadiq. Wa huwal mustatiru, ia yang mustatiru. Mustatir tu horizontal kah, vertikal kah, nang menjulang ke atas tuh. Dunal mustatil, tidak nang bahalang. Salah lah ya. Mustatir nang bahalang, ya lah, tidak, anu mustatil ke atas. Inya amun jam 3-an itu fajar matahari handak timbul ni ke atas sana, menjulang kaya itu nah. Itu balum lagi jam 3, balum fajar. Nah, apabila bahalang garis anunya tuh, tarangnya tuh fajar shadiq, nah subuh tadi. Nah, tuh. Kena keluar mataharinya, nah habis waktu subuh, satumat banar. Nah, tuh. Ni urang-urang di pinggir pasisir nang kawa melihat nang anu cahaya matahari nang keluar nih babantang. Ya lah, munnya babantang bahalang nah tu pas fajar shadiq. Apabila masih cagat ke atas itu fajar kazib ngarannya, jam 3-an. Nah, mulai situ sumbahyang tadi sampai kena urang bank tinggal wajib aja lagi. Nah. Wa idraku dzalika bil musyahadah asirun fi awalihi. Memperdapati itu dengan disaksikan sulit di sidin pada awalnya. Illa ayyata'allama, kecuali ia belajar manazilal qamar, han, tempat bulan. Mengenal fajar shadiq nih sulit, kecuali belajar peredaran bulan, belajar ilmu falak. Nah, au ya'lama iqtiranatuhu bil kawakib zahirah lil basar, atau ia mengetahui anu besertanya terbitnya anu fajar shadiq tadi dengan bintang yang nampak bagi penglihatan mata. Nah, atau inya ke pinggir pesisir atau nang tinggi sama sekali handak melihati wayah apa fajar shadiq nih. Fayastadillu, mengambil dalil, bil kawakib, dengan bintang, alaihi. Wa ya'rifu, mengenal, bil qamari, dengan bulan, fi lailataini, pada dua malam, minasy syahri, dari bulan. Fa innal qamar yatlu'u ma'al fajri, karena bulan terbit beserta fajar, lailata sittin wa isrin, malam 26. Handak melihati bulan tu jar malam 26. Nah, mulai sudah. Wa yatlu'us subhu, terbit subuh, ma'a ghurubil qamar, tenggelam bulan, lailata isnai asyara, malam 12, minasy syahri, dari bulan. Hadza huwal ghalib, inilah kebiasaan. Wa yatatarraqu ilaihi tafawutun, mendatang kepadanya berbeda, fi ba'dil buruj, pada sebagian buruj. Nah, kada paham sudah kita. Ini bahasa terorbit, bahasa bintang, burujnya, nah, porosnya kan. Nah. Wa syarhu dzalika yathulu, han. Kalau menjelaskan masalah ilmu falak ni panjang di sini. Wa tu'lamu, diketahui, manazilul qamar, tempat bulan, minal muhimmat, penting, lil murid, bagi orang yang menghendaki, hatta yatlu'a, terbit, bihi, atau melihat ia dengan dia, ala maqadir awqat, atas kada-kada waktu, bilaili, malam, wa ala subhi, subuh. Wa yafutu waqtu rakaatil fajri, lepas waktu dua rakaat fajar, bifawati waqti faridatus subuh, dengan lepas waktu fardu subuhan. Apabila sudah subuh, hilang ai dua rakaat subuh nih. Wa huwa tulu'us syamsi, terbit matahari. Lakinnis sunnatu ada'uhuma qoblal fardhi. Tetapi sunat mengerjakan anu dua rakaat sunat subuh ni sebelum fajar. Sebelum fardu. Nah, itu. Fa in dakhalal masjida wa qad qamatis shalah falyashtagil bil maktubah. Jika masuk masjid badiri sembahyang, handaklah sibuk dengan nang wajib. Fa inna Rasulullah qala, "Iza uqimatis sholatu fala sholata illa maktubah." Apabila dikomat sembahyang, tidak ada sembahyang kecuali sembahyang wajib. Kita ni masbuk kadudian datang. Urang sudah komat subuh, berarti qobliyah subuh kada sampat. Subuhnya aja dulu gawi nang wajib dulu. Nah, limbah tuntung, summa iza faraga, selesai minal maktubah, sumbahyang wajib subuh, qama ilaiha. Nah, dibayari, berdiri kepada qobliyah, qobliyah subuh tadi. Wa shallahuma, was-sahih yang benar annahuma ada'u ma waqa'ata qabla tulu'is syams. Masih tunainya menggawi itu karena belum terbit pajar, belum terbit matahari. Nah, masih tunai aja biar kada berniat mengodo. Karena mataharinya belum terbit. Nah, li'annahuma tabi'atani li fardhi fi waqtiha. Karena qobliyah subuh ini mengikut lawan subuhnya pada waktunya. Kalau subuh sampai terbit matahari jam 6 lewat 5, maka qobliyah subuh nurut tu jua. Jadi kada perlu kodoan dah, adaan ja. Nah, tu. Si sunat subuh karena menggiring waktunya. Nah, jadi masih ada kesempatan walau kadudian gawi limbah anu, limbah urang anu, kan kada haram hukumnya. Karena kada sumbahyang sunat biasa, sumbahyang sunat subuh. Nah, itu. Wa innama tartib bainahuma sunnatun fit taqdim wa ta'khir, hanya saja basusun di antara keduanya sunat pada badulu badudi, iza lam yusadif jama'atan, apabila tiada membatuli jamaah. Fa iza sadafa jama'atan, apabila membatuli jamaah, inqalaba tartib, berubah susunan, wa baqiyata, kekal keduanya adaan. Wal mustahab yang sunat ayyusalli fil manzil. Nang bagus banar jar sidin menyumbahyangkan dua rakaat subuh ni di rumah dulu. Nah, wa huwa ringan sumbahyangnya, handap aja ayatnya. Nah, summa yadkhulul masjid, masuk ke masjid. Wa yusalli rakaatai tahiyatul masjid. Lalu masuk ke masjid, sumbahyang dua rakaat tahiyatul masjid. Summa yajlisu, duduk. Wala yusalli, jangan lagi sumbahyang, illa ayyusalli maktubah, sampai sumbahyang nang subuh. Itu nang afdolnya, nang mustahabnya. Di rumah dulu, qobliyah subuh. Turun, masuk masjid, tahiyatul masjid. Nah, bewirid teh, ya Hayyu ya Qayyum, jangan lagi sumbahyang qobliyah subuh. Yalah, kena qomat nah aja sumbahyang subuhnya. Itu nang afdolnya sidin. Nabi kan kaitu sidin, sumbahyang sunat di rumah, sumbahyang wajib di masjid. Karena rumah Nabi itu cuma dinding aja mahalat lawan masjid, berait rumah sidin. Jadi kawa sidin sunatnya di rumah, wajibnya di masjid. Nah, itu hikmahnya di antaranya membanyakakan tempat ibadah. Jadi lantai-lantai di rumah kita besaksi bahwa kita sumbahyang sunat. Nah, kena lantai di masjid besaksi jua pulang. Jadi amun kita di masjid aja berarti rumah kita kada jadi saksi. Jadi Nabi sidin sumbahyang di rumah sidin dulu anu sunat, ya lah, apabila wajib di anu, jadi banyak bisi saksi. Saksinya kan sesuatu ini jadi saksi kena. Ulun nah didudukinya, inya semalam sumbahyang ini, anu, ya lah, ulun. Jadi makanya bila kita sumbahyang wajib, handak sumbahyang sunat tu bekitar sedikit. Kita kada bulik tadi ke rumah. Amun di rumah, rumah sudah bekitar. Ini di tempat sini jua nah. Tadi sumbahyang wajib sini, nah ke situ sumbahyang sunatnya. Nah, bekitar jadi saksinya. Nah. Model Jumat tadi jan ya lah. Nah, besalamanan begitu nah. Sumbahyang-sumbayangannya baalih pada bakas nang wajib tadi. Nah, jadi saksinya. Wa fima baina subuh ila tulu'i syamsi ahabbu fihi. Antara subuh dan terbit anu, terbit apa, matahari, subuh tuntung panya jam 6 lewat 7. Masih ada waktu lagi, 10 menit, jam 6 lewat 5 berapa tak? Setengah jaman lah. Nah, itu diisi apa? Az-zikr, berzikir. Wal fikr, pikir, wal ikhtisar, meringkas ala rawatib fajri wal faridah. Meringkas dua rakaat fajar dan fardu. Jadi ada bisi waktu anu sebelum terbit fajar itu diisi. Nah, kalau di Makkah tu kan rata-rata polisinya maanjuri Quran. Jadi otomatis kita baca Quran. Nah, tu bagus banar. Mahadang isyraq tu nah. Ya lah, duduk ai. Nah, isi zikir atau apa. Nah, Quran baca. Nah, sudah isyraq jam 6 lewat 5 sudah ai. Nah, hanya sumbahyang sunat isyraq. Nah, Betu as-saniyatu ratibatuz zuhur. Nah, anu sunat mengiringi sumbahyang johor. Nah, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. 175 leh. Ar-ruknus salis, pondasi yang ketiga, fil amal, pada amal, perbuatan. Wa qad yazunnul juhal, kadang-kadang menyangka orang bodoh, anna syartat tawakkuli, syarat tawakkul, tarkul kasbi, meninggalakan berusaha, wa tarkut tadawi, meninggalakan anu beobat. Nah, salah paham. Tawakal ni urusan hati. Jadi hati berserah lawan Tuhan karena yakin Tuhan nang maha sabarataan. Nah, adapun gawian badan tetap aja, napa ya ka rumah dikunci, ya ka lunta ditimbai, ya ka unjun diunjunakan, tetap bukan meninggalkan usaha. Nah, kebanyakan orang jahil memaham bila tawakal perai lalu. Sepeda jangan dikunci, rumah jangan dikunci. Sudah bertawakal Tuhan, nah itu salah sidin maham kita. Tawakal tu urusan di hati, urusan awak tetap ai. Jangan ya ka garing beobat tetap. Tapi hati tetap apabila baik, Allah membaikakan, kada obat. Tapi johir tetap aja beobat nah. Bukan meninggalkan beobat di sidin nah. Atau wal istislamu lil muhlikat, menyerah bagi binasa. Ya lah. Umpama ada lubang buaya atau lubang singa atau apa, ya lah. Nah, aku berserah lawan Allah Taala, buati di lubang tu bungul banar. Ya lah. Tahu aja bila masuk ke situ diigutnya. Nah, tetap aja menghindar, menghindar dari nang cagar binasa. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan kamu lontar diri kamu kepada binasa. Kada jar aku sudah bertawakal, terserah Tuhan. Nah, itu hati, ya lah, ada awak tetap meninggalakan. Nah, wa dzalika khata'un, apabila berpendapat, apabila bertawakal lalu usaha ditinggalakan, itu tersalah di sidin. Nah, li anna dzalika haramun fi syar'i, memaham itu haram pada agama. Wasyar'u qad asna ala tawakkul wa nadaba ilaihi. Agama memuji atas tawakal dan menyuruh kepadanya. Fa kaifa yunalu dzalika bi mahjurihi? Bagaimana didapat demikian itu dengan nang haramnya, dengan dilarang? Wa tahqiquhu anna sa'yal abdi, mentahqiq, membenarkan usaha hamba, la ya'du, tidak melewati, arba'ata aujuhin, empat jalan. Wa huwa jalbu ma laysa bimaujud minal manfaah, menarik barang tidak ada dari manfaat. Au hifzul maujud, atau memelihara yang ada. Au daf'ud doror, atau menolak mudarat, kai la yahsula, supaya tidak terjadi. Au qata'ahu, atau memutus mudarat, kai yazula, supaya hilang. Jadi usaha hamba tu empat macam. Kita kada bisi baras, Allah nang membari baras, tapi kita tetap mencari dimapa sekira baras ni koleh. Nah, behuma kah, ya lah, atau maambil upah kah, koleh duitnya tukaran ke baras. Nah, tapi hati tetap rezeki ni Allah membari, tapi usaha kita pasti kaya itu. Kada bisi iwak, mencari iwak ngaan. Kada bisi sayur, mencari. Nah, Tuhan kan sedia aja anu maadakan, tinggal kita aja maambil. Jadi orang kadang-kadang memaknai mencari rezeki, amun dicari kada dapat jar. Mencari, nah, menjemput, nah itu ada menjemput karena Tuhan sudah menjulungi rezeki ini, cuma belum sampai aja, jadi menjemput. Bila menjemput itu pasti dapat. Amun mencari, dan cari tuhuk banar nya jar, di toko mana aja kadada, inya mencari. Nah, jadi kada, kata mencari itu kada, menjemput aja, rezeki ini dijemput. Aku maambil rezekiku, aku menjemput rezekiku, nah dapat am, inya menjemput. Nah, karena Tuhan sudah nurunakan rezeki ini, ialah masing-masing kadarnya. Nah. Jadi nusia tu mau kada mau, walau hatinya tawakal lawan Tuhan masalah rezeki, tapi awaknya nih tetap inya kada bisi dicari. Napa kita kada bisi? Kada bisi sandal, dimapa sih kada bisi sandal? Nah, bapikir kita. Padahal rezeki Allah bari. Nah, atau memelihara nang ada. Nah, kita sudah diberi Tuhan rumah, diberi Tuhan kendaraan, dipelihara. Kendaraan dikunci, rumah dikunci. Memelihara nang ada usaha ngarannya. Nah. Atau menolak mudarat, ya tadi. Ini apabila kita ke situ nah, ditangkap buaya kita, dianu singa, jangan ke situ kita usahanya. Nah, sudah jua itu tetap, nah itu takdirnya. Nah, cuma dulu ada usaha. Nah, atau mudarat tadi dihilangakan. Ini nah, apabila kini mudarat. Nah, ya lah. Aku ni pabila makan ni nah beheraan. Nah, lah, jangan dimakan ya. Aku pabila makan ni anu sakit napa nih? Sakit batis umpama. Nah, jangan ya. Iya banar belinju tu menyakitkan batis. Padahal ada. Ya Allah jua, cuma usahanya ente nah. Apang kebiasaan sudah bila makan belinju rajut-rajut batis ya. Jangan ya dimakan, nah usahanya ya lah, tahu aja sudah. Nah, tinggal belinjunya julung kawan. Oh, jar kawan nih aku tambah lagi segelas. Ya lah nah. Jadi usaha tu harus ada, walau hati lawan Tuhan. Jadi tawakal tu hati, usaha tu tetap jalan. Ada kisah nang Nabi Adam tu ya lah. Kadada pang di kitab tu, di mana tu yo. Anu, Nabi Adam ja melihat untuk-untuk di atas gunung. Di mana tu? Waktu sidin kan, sidin anu patung diulah. Nah, patung diciptakan ya lah. Anu kerongkong sampai apa ini ja setan nih, anu patung ya lah. Nah, tunggal butingan Tuhan maanu. Anu, sampai apa nih, mata bebuka, telinga mendangar, anu, cuma batis belum kawa bejalan, masih anu lagi. Nah, melihat anu, ada diberi Tuhan perasaan lapar. Lalu kepingin handak makan untuk-untuk tadi. Nah, tapi batis kada kawa bejalan, han, kada kawa. Rezekinya ada tapi Tuhan kada nyampaikan. Lalu ditulungi Tuhan, batis ni dijalanakan kawa eh. Nah, sidin ambil eh, makan eh sidin. Jadi itu isyarat ada usaha. Padahal Tuhan sanggup ja, hai untuk-untuk tarabang masuk ke muntung Adam. Ya lah, kada. Tapi Tuhan anu kan batisnya aja diulahkan Tuhan. Di batis Tuhan disuruh nangi. Jadi paling tuha wadai untuk-untuk jar. Ya lah. Zaman Nabi Adam sudah ada. Di mana kisah itu kada bisa terdapat di kitab ya lah. Cuma isyarat bahwa Nabi Adam ambil rezeki sidin diulahkan Tuhan batis berjalan jadi. Ya. Jadi kita masing-masing ambil rezeki ya lah. Nah, tulisannya punya di sini dapat banyu kopi an. Nah, menangi ya lah. Nah, limbah bulik ni napa rezeki kita? Ada tak kena dimudahkan Tuhan menanginya tuh. Nah, ya lah. Al awalu jalbun nafi, menarik manfaat. Wallahu a'lam. Jadi jangan tercampur ta antara hati lawan gawian. Nah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapak kita, keluarga kita, jiran kita sabarataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahlin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, ya. Nah, main di rumah aja lah.